Cab Junta, building better Africa. Ine mbale Ntanyiwa pandapulikepo chapajumba 2 days, 3 days, ine nkurwara, ngurwara ine mutu wano uboyira. Pandambulikepo Mtanyiwa, pandambulikepo Mtanyiwa, mutu wanene ubaba, mutu wane ubaba, ndipo ngurwara. So kuzanizimishako mtima panambulikako macho wa Boni Kalindo, nkumanya kuti ehe, Mtanyiwa naye akwiza uko Bakili TV, nkumanya kuti ehe, ayi, iyayi, tiyo ivinyake bana wavene voyesesa. Uyu anasaje ni mfwiti akafire kwa yekha. Chikangawa oye! Mwakumana nayo Ntanyiwa. Ntanyiwa, iwewe kumene uliko, amai ako anakubereka ndendendende 9 months, sana chosere sana onjezere 9 months. Ndipo amai amene anakubereka iwewe, Mulungu aziadalisa, Mulungu aziadalisa ndithu, chifukwa apapa ife amati kuziwa zambiri chifukwa cha Ntanyiwa. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse? This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo, pamene Amalawi tonse tafika mzinyumba mwathu kuchoka mzintchito, kuchoka mmabizinesi amene tikungoyesayesa kuti bola tipeze chokudya cha lero mu dziko limene fetereza kulibe, mabajeti chipangikireni mu dziko la Malawi, koma kumene kumapita ndalama ya fetereza sikumadziwika. Chenjezo, Amalawi, mukhale ochenjera kwambiri. Aneneri onyenga ayamba kutulukira, kumakhala ngati akulalikira zenizeni. Aneneri onyenga, pali ma activist onyenga, timayenda nawo limodzi, anatithawa, nde pano akukhala ngati kuti akufuna azikhala ngati. Ndiye ndikufuna ndichenjeze kunena kuti anthu amene wanda aneneri onyenga amene atumidwa kuti amuyandikire wina wake, aboma atalephera kumpeza wina wake, muona aneneri onyenga ayamba kutulukira, cholinga aziyandikana ndi anthu ena ake kuti mwina iwowo angathe kukwanisa kumpeza munthu wina wake. Ndiye ofunika kusamala kwambiri, osangoti watulukira, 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 watulukira. Musamale kwambiri, chilipo chimene watulukirira iyeyo. Musamale kwambiri konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Pamadusa audio dzulo, pamadusa audio, mkulu wina wokugwa chifufu akuti wabakiri Muluzi tuluka, Ntanyiwa tuluka. Chikhalire nicho ife tili m'Malawi momuno. Ndipo dzulo ndinali ku BICC kumene ndaona zinthu zosaoneka. Anthu timangopanga matama kudzuka kuti apereke ndemanga mchizungu, iwo nkumayankhula Chichewa. Tinali ku BICC kumene akuti kunali kumene amalongosola za bajeti ya chaka chino, koma palibe ndi chanzeru chomwe chimene chachitika mu bajeti imeneyi. Ndipo zonse zimene zimakambidwa kumene koko zopanda ntchito, zimene sizapindulira Amalawi. Muli bwanji, muli bwanji, muli bwanji? Apire Malata, mnyamata wa chifufu. Dzulo ati kubwera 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 pa social media, hey, Mtanyiwa watuluka, wa Bakili Muluzi tuluka. Mr Bire Malata, ifetu sife azipani, ife sife azipani. Ngati inu mmayankhulira zipani, pitirizani kuyankhula zipanizo. Ife sife achipani, sitidya ndalama za chipani, ife timapangira Amalawi. Nde musatikakamize kunena kuti bwerani bwerani, chikhalirenipo tili pa ground pomwepo. Komanso tikupaseni chisanzo, tili kuuna kumene mukunenako, koma kuuna komweko tikuphinya tu zithupsa. Ndiye titakhala kuti tatuluka kuunako, tatulukako kuunako ndikubwera poyera, ndiye mulira bwa? Akuti njira yonena kuti akole, ife tikuyenda ndipo tikupita pena paliponse kuwagwirira ntchito Amalawi. Limpopo sizabwerera m'mbuyo, izakhala ikupita patsogolo. Nde Abire Malata, zanu zopeperazo muziyankhula ndi omwewo a MCP amene mmayankhulirawo. Mukayankhulira kukupasani ndalama, muziyankhulira amenewo, suti mutipase masoka. Wiki yatha yomweyi Abire Malata anangokankhidwa kugwa ndi kuzinyera, kuthamanga kumapita ku polisi, "Hey, ndalama yanga yasowa mthumba, 500,000." Takhala tikukumana ku city center ndili mgalimoto, inu mukuyenda pansi. Nde mukamati tuluka tuluka, chimene mukufuna kutuluka ndi chani? Lero nali patumbuka, ndadyanso sima patumbuka, apolisi ali pompo kudikirira Comrade Mtanyiwa. Kutuluka kumene mufuna kunena kwa mtundu chani? Amalawi, ndati ndikudziwitseni kunena kuti alamu awo a Alazarus Chakwera, alamu awo a Alazarus Chakwera Agondwe, amene ali mchimwene wawo wa amayi a Lazarus Chakwera, waba fetereza ku State House like mlamu, like mlamu, mlamu ukuba, mlamuso ukuba. Ali a comrade pamene pamutanthauza chani? Mlamu wokuba, mlamuso wokuba. Nanga si a president akutibera? Mulamu wawo wa president amene ali mulongo wawo wa mayi Chakwera akutiberanso, abafetereza Agondwe, achimwene awo akazi, achimwene awo akazi awo a president, aba ndalama za fetereza ku State House. Kangokhala kabanja kamene. Amalawi, nditangoyankhula, nditangonena kuti a army commander a Valentino Phiri anapakula ndalama zokwana 38 million 531 270 kwacha, akauza anyamata a military police kuti akuti azindisaka. Ndiye ndikufuna ndipereke chenjezo kwa anyamata a military police nonse amene mufuna muzindisaka. Inetu ndikumenyera ufulu wa inuyo, chifukwa ndalama iyi, 38 miliyoni, munali gawo lanu mmene mumu, koma bwana wanuyo anatenga ndikudya. Ndi akukupusisani kunena kuti pitani muzikamsaka Comrade Mtanyiwa, iye ndalama atatenga ndikuziyika mthumba. Pamene popo muganize mofasa kwambiri. Ineyo ndikanakhala wa military police kuti ndatumidwa, ndizingozungulira zungulira, ikakwana nthawi yoweruka ndikuweruka. Ndalama imene anaba Valentino Phiri, 38 miliyoni 531,270 kwacha, ndalama imeneyi Ndalamayi ikanatha kukupindulirani asilikali. Mwina mwalephera kulandira mabifi, mwalephera kulandira ma tin fish, mwalephera kulandira mabisiketi. Sindikudziwatu ngati panopa mabisiketi aliko, chifukwa mu nthawi yathu kunali mabisiketi kumene koko timalandira mkaka. Nde sindikudziwa kuti mukamamsaka Comrade Ntanyiwa, and chizimene ndimanena ine ndizoona, chifukwa ndalamayi inabedwa, mapepala ake mwaonanso. Nde chimene mukufuna kwenikweni ndi chani? Ndi Amalawi, ndifuna ndikudziwitseni, titangolongosola kunena kuti army commander wa Malawi waba ndalama yokwana 38 miliyoni, anayika mthumba mwake, wauza military police kuZomba, ku Kamuzu Barracks, ku Chilumba, kumvera kunena kuti muzimusaka Comrade Ntanyiwa. Moti lero Lilongwe pena paliponse panali asilikali a military police, a civilian ndi a civilian enawo. Ndiye ndimachita kucheza nawo pa Tumbuka. Ndamaliza kudya, ndanyamuka nkumapita, ali pomwepo. Ndiye mukamati tuluka, tuluka, ndituluke kuti? Munthu ndili kale mdziko momwemo. Amalawi, mwina ena mmadziwa, ena simmadziwa kunena kuti ku State House, anthu amene anatilemba ntchito ku State House, amene tikugwira ntchito ku State House, tili ku anthu 551. Wa 51 iyo ndineyo. Dzulo tinali ndi mkumano. Mkumano umenewu timawunikira anthu amene alembesa mukaundula. Ndiye tinapeza zonena kuti anthu amene alembesa mukaundula alipo 521, koma anthu 30 sanalembese kaundula ameneyi. Anthu 30 sanalembese kaundula ameneyi, zimene zinakwiyitsa azikuluakulu aku State House. Kumbukirani kunena kuti ku State House kula anthu ena amenenso ndi a Mboni za Yehova, amene zokhuzana ndi chisankho sizimakhuza iyayi. Chiganizo chimene chinabwera meeting imene imatha dzulo kunali kuonena kuti anthu akuyenereka kuti alandire makalata, achosedwe. As I'm talking right now, ku State House kwachosedwa anthu 30 chifukwa chonena kuti sanalembese mukaundula. Ndi ufulu wa munthu kukalembesa kapena kusalembesa, ndi ufulu wa munthu. Nde ku State House anthu okwana 30 achosedwa ntchito chifukwa sanalembese mukaundula. Funso ndilonena kuti anthu 521 ife, muli ndi chikhulupiriro kuti tikakuvotera ino, tikakuvotera na Chakwera? Amalawi, ndimafunanso ndikuwuzeni kunena kuti pali anthu ena akakhala kuti ashota, alibe makobiri, ayenda ndi MCP, ashota, akumabwera ndi kumayamba kumayankhula kuti MCP ja yapase makobiri. Ndikubwera chifukwa cha babo Bendulo. Abendulo amenewa ndi mmodzi mwa anthunso amene akufunika kuti atiyankhe mafunso athu ife Amalawi, chifukwa Abendulo amagwira ntchito limodzi ndi Asulaimana ku MACRA. Ndege mmene imachita ngozi, Abendulo ndi amene anali okazimisa matawa, ndi amene anakatenga matelefoni a Klaus Chilima ndi anthu ena aja. Lerolo Abendulo Abendulo sangabwere pamaso pa Amalawi ndikumauza Amalawi kunena kuti MCP sikuchita bwino. Aziwa liti kuti MCP sikuchita bwino? Choyamba tikufuna Abendulo atiuze chifukwa chimene anakazimisira matawa, chifukwa chimene anatengera matelefoni anthu aja ndikumakafufuta ma information. Ife zopusisana mMalawi sitikufuna. Nde Amalawi, Abendulo asatipeperese. Abendulo anali mmodzi mwa anthu amene anatolera matelefoni ndikumafufuta ma information ndi a Daud Sulaimana aku MACRA. Lero sangabwere ndikumatiuza zonena kuti hayi hayi, MCP hayi imene sikupanga bwino. Adziwa liti kuti MCP sikupanga bwino? Tikufuna mafunso. Musathawe nkhani ya kuChikangawa. Kagulu kanu konse kakuyenereka kuzayankha mafunso. Amalawi, nditha kukusimikizirani kunena kuti nyanja ija yapita basi. Anthu kapena magalimoto okwana 100, madraiva okwana 100 panopa apita kokanyamula mafuta amene tasinthanisa ndi nyanja. Nyanja ija yapita. Ngati nyanja izibwerera, muziwe zonoti Amalawi tili ndi ngongole ndi dziko la ku Tanzania limene tizabweze pa mafuta amene akubwerawa. Koma chigawo chakumadzulo kuno, ndifuna ndikuziwiseni kunena kuti madraiva okwana 100 ali kukatanga kumene akukanyamula mafuta. Amalawi, utsogoleri tisamachite kukakamiza. Utsogoleri umachita kuchoka kwa mwini wake Mulungu. Tisachite kukakamiza utsogoleri. Ngati Mulungu sanafune kuti tizakhale mtsogoleri, sitikhala utsogoleri. Koma tisamapite ife andale ndikumakayima m'misonkhano ndikumakanena fundo zimene zili zosamveka pamaso anthu. Ndamva chisoni kumva Akondwani Nankhumwa akuyankhula kwauza anthu kunena kuti ine sindingayambe kudyesa mwana womupeza, koma ndikayamba kudyesa kaye mwana wanga. Inuyo mmakamkwatira bwanji mkazi amene ali ndi mwana kale? Inu simasoza kuti mukamkwatira mkazi amene ali ndi ana, ndiye kuti ana aja asanduka anu. Lero mungamanene zonoti sindingadyese wa DPP, sindingadyese wa MCP, sindingadyese wa UTM, koma ndiyambe ndadyesa anthu angawo. Bambo wa mtundu wanji? Bambo wa mtundu wanji? Utsogoleri wofoyira ndiye umenewu. Bambo wa nzeru, bambo okhwima, okhwima nzeru, bambo amene ali ndi bongobongo umene unaona amuna awiri and a half salabada, bambo wa bongobongo wake ayenereka kupereka chisamaliro kwa chabwino kwa mwana amene wampeza, kuti mkazi wake uja aziwe kunena kuti komatu mamuna ndiye ndampeza, mamuna nduyu. Sakuyang'ana nkhope kunena kuti uyu ndi mwana wanga, same blood, uyu si mwana wanga. Koma lero kukayima pa msonkhano, zamanyazi. Akondwani Nankhumwa, Amalawi sitimayembekezera kunena kuti Akondwani Nankhumwa angayankhule statement yopepera ngati imeneyi. Panopa kuti tiyeni ku ground tikapasane chakudya, iya, nkhani ikhala ku ma area. Ndiwo wa ku ma area konko. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti ma area 60 ndi ma area am'manjamu. A constituency governor, ndizikuwuzani kuti lero tandibweresa. Tandibwereseni ma area 10. Ine nyumbanga ilipo apo. Tandibwereseni ma area 10 kumpanda kuti zacheze. Tizicheza komweko ndikuthana komweko, koma kuti tipange za mchigulugulu, ndikuopa kucheza ndi akongiresi omwe. Tikumvana eti? Ndikuopa kucheza ndi a DPP omwe, ndikuopa kucheza ndi a UTM omwe. Ngakhale mbanja ukafuna kugulira ana kabudula, sumayamba ndi umpeza yayi, umayamba ndi wakoyo. Ukuku ndiye kufoirako. Nde Amalawi, muzikataya nthawi yanu kutenga chiphaso chanu ndi kukavotera Kondwani Nankhumwa kuti akhale president. Munthu akutumidwa ndi iMCP, so omwewo ndi akubwera pa msonkhano ndikumayankhula kukhala ngati kuti iyeyo sakutumidwa ndi iMCP. Bambo wa mtundu wanji wonena kuti ndiyamba kuavazika awa, kenako ndamalize, ndikamalize kuvalawo? Bwanji osangosiya mkaziyo? Bwanji osangosiya mkaziyo? Kupepera kwa usogoleri. Kuyambira kwa army general amamuti Valentino Phiri. Valentino Phiri wanamiza mtundu wa Malawi, anatinamiza tonse mpakana kutilozera kulakwika ndege uku, chifukwa choti amafuna kupanga protect abwana ake, chifukwa choti nayenso amafuna apange protect ntchito. Mukudziwa zimene zimachitika, ma general akakula amafuna nawonso akakhale ndi nyumba ku 43. Ndi nthawi imene anthu andale amapusitsa. Ndeno general uyuyu Valentino Phiri akufunika kuchosedwa ntchito, asakhalenso army commander. Position ya army commander imafunika ikhale ndi anthu anzeru, anthu okonda dziko lawo, anthu amene ateteze constitution ya Malawi kwa anthu andalewa, because mdani weniweni wa Malawi ndi achina Chakwera, anthu andale. Ndi pamene military yathu imafunika zikhala ndi anthu oganiza, anthu anzeru, anthu ozindikira. Kuti mufuna ndinenepo chiyani? Achakwera adanama 2020 kuti iwowo akakulembeni ntchito 1 million. Mwalembedwa inu? Achakwera adanama kuti mafuta atsika mtengo, anthu amagulitsa paprofesa 650 atsika. Kodi nthawi ya pulofesa munagwa ndege muno? Nthawi ya Bingu munagwa ndege muno? Ndege yafa nthawi ya Afika waye kuchikangawa. Ife timachati bizinesi yochaka madabwe pano, kuli bizinesi yochaka kwa anthu. Malawi muno sitiopa, ndipo ngati titafe, titafa chifukwa cha mbendera imeneyi. Chikangawa mayo mayo, chikangawa mayo mayo, chikangawa mayo mayo mayo, bambo chikangawa, chikangawa mayo mayo, chikangawa mayo mayo, chikangawa mayo mayo, chikangawa. Chilima imbetima, bambo ana lero nkulibe. Kafela mbendera ya Malawi, mayo pamochikanga. Amuluzi mulimbe mtima mayi wana lero kuli. Kafela mbendera ya Malawi, mayo pamochikanga. Alapukeni mulimbe mtima mwana wanu lero kuli. Kafela mbendera ya Malawi, mayo pamochikanga. Aselemani mulimbe mtima. Amalawi, programu yathu ya kumadzuloyi amene akutipasira ndi aja Amloza Properties. Amenewa ndi gulu la mgwirizano wa azimisiri, mabuilder osiyanasiyana amene anapanga mgwirizano wawo, amene amamanga manyumba, kumanga mipanda, kumanga manda, whatsoever chokhuzana ndi kumanga. Kagulu kameneka, Mloza Properties, ngati mwakonzeka kuti mufuna mmange nyumba, mwayimbire amenewa ndipo muyankhula ndi Mr Wiscott. Gulu limeneli ndi gulu la azimisiri osiyanasiyana amene akalandira ntchito, si macontractor yayi, koma akangolandira ntchito, mmodzi akangopeza ntchito, amakangotengana ngati nyerere ndikupita kukamanga nyumba. Mukakhala kunena kuti materials anu onse ndi wakwana, amakumangirani nyumba mukaphindi kochepa, mu nthawi yochepa yokha, mawiki 3 kwa mwezi, nyumba yanu yatha. Kamufuna kuyika arenti, arenti ndikuayikamo, koma chimene amafuna mukhale ndi china china chilichonse chokwana pamene mukuayitana kuti tabwerani, pali ntchito, tifuna mutimangire zimbuzi 17 pa sukulu yathu, mutimangire block ya sukulu. Nde amene wa Amloza Properties wa kuti mwapeze, tayimbani nambala iyi: 0 ma 8 atatu 01 84 80, 0 ma 8 atatu 01 84 80, kapena 0 ma 9 awiri 62 91 045, 0 ma 9 awiri 62 91 045. Muyankhulana ndi Mr Wiscott amene ali mtsogoleri wa kagulu kamene kaka. Anthutu ndikuti akudziwa kumanga. Inu amwenye, inu amene muli ndi makobiri yanu, ngati mukufuna ntchito yanu kuti igwirike mwachangu, tapezani Amloza Properties, ndi okhawo amene angakumangireni molimba. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Malawi muno sitiopa, ndipo ngati titafe, Malawi muno sitiopa, ndipo ngati titafe, titafa chifukwa cha mbendera. Oh yes, oh yes, oh yes. Kufako ndiye tifera mbendera yake imene ya Malawiyo. Amalawi, chigawo chakumadzulo kuno ndi nkhani ziwiri zimene ndikufuna kumaliza nazo, komanso nkhani zimene zili zokhumudwitsa kwambiri. Choyamba ndichonena kuti a president a dziko ndi a Richard Chimwendo anakhala pansi ndikukambirana kunena kuti chimanga chimene ayamba kuchigawa, chigawo chapakati azagayira anthu a chigawo chapakati matumba atatu atatu, koma chigawo chakumpoto, chigawo chakummwera ndi chigawo chakumvuma azapasa anthu thumba limodzi limodzi. Mwamuona sankho president. Nde inu akummwera mutaye nthawi yanu kukavotera Lazarus Chakwera, inu akumpoto mutaye nthawi yanu kukavotera Lazarus Chakwera, inu aku Eastern Region kuvuma mukataye nthawi yanu kukavotera Lazarus Chakwera. Bwanji mukavotera Atupere Muluzi? Bwanji mukavotere adadi? Bwanji mukavotere akabambe? Bwanji mukavotere kapena mgwirizano umene ukubwera kutsogolo umene tiuone kuti ukhale bwanji, koma osati mgwirizanonso umene kukakhale iMCP? Tsankho lipose pamenepa. Chikangawa mayo mayo, chikangawa mayo mayo, chikangawa mayo mayo, mayo bambo chikangawa, chikangawa mayo mayo, chikangawa mayo mayo, chikangawa mayo mayo. Mufuna tinene chiyani? Achakwera adanama 2020 kuti iwowo akakulembeni ntchito 1 million. Mwalembedwa inu. Achakwera adanama kuti mafuta atsika mtengo, aja amagulitsa maprofesa 650 atsika. Kodi nthawi ya profesa munagwa ndege muno? Nthawi ya Bingu munagwa ndege muno? Ndege yagwa nthawi ya Afika waye kuchikangawa. Ife timachati bizinesi yoshaka madhabwe pano, kuli bizinesi yoshaka kwa anthu. Ana lero makaniwoka kuti kumve kusamvera makomo lero ndiizi. Amalawi, nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yokhumudwitsa kwa madraiva onse mu dziko la Malawi ndiyonena kuti network ya ku road traffic panopa sikugwiranso ntchito, yagwesedwa. Tikunena pano anthu akhala akupita ku road traffic kuti akachite renew ma license awo, kuti akapeze license yatsopano, koma zonse sizikutheka. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti banja la Chakwera lilibe nawo ntchito Amalawi, akungoyendera zawo zokha. Kuteroku apanga izi ndi cholinga chonena kuti akuti akufuna atenge contract, afuna atenge contract yopanga ma driving license kuti ampase Nick Chakwera azipanganso ma driving license. The same Nick Chakwera amene wakhala akupanga ma passport a fake, ma passport amene sakuchita scan, lero afunanso apange ma driving license a fake amene Amalawi tizivutika nawo. Ndikanapempha madraiva tonse mdziko la Malawi, pakufunika kuti tipange zionesero. Izizi zafika pokhumudwisa chifukwa Amalawi, nkhani imeneyi ndiyokhumudwisa. Kodi ana athu akalephera sukulu, kumene amathamangira ndi kukaphunzira kuyendesa galimoto, lero kumene kuja kuyendesa galimoto kuja akupunganyizanso ngati mmene apunganyiza kuma passport. Kodi Mmalawi adalire kuti? Mmalawi apite kuti? Nde anthu akamanena kuti boma ndi lomweli, boma lake litino lomweli losakaza, losaganizira za munthu? Pamene ndikuchoka chigawo cha kumadzulo, ndikufuna ndipereke uthenga wanga wapadera kwa apolisi onse amene mukulimbana ndi Comrade Mtanyiwa. Ine sindidera nkhawa, ndili ndi Mulungu wanga wa mayankho amene amanditeteza ndipo azakhala akunditeteza mpaka kalekale. Mawa pamene ndikubwera, ndikufuna ndikupaseninso uthenga nonse amene mukunena kuti anthu asamayankhule za imfa ya Chilima. Ndibwera ndi uthenga wanu wapaderadera mawa, ndizakupaseni. Tithuzulanso zitupsa zimenezozo. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Pamene ndikutuluka mu studio muno pomaliza, ndikufuna ndikuyamikireni ino amene mmakonda chipani chija cha DPP chifukwa cha mgwirizano wanu umene munaupanga, komanso ndithokoze azipani zotsutsa amene munali nawo a DPP zulo. Dzulo pamene Vice President Alfred Gangata anamangidwa, pamene amakatulusidwa, solidarity nde imene ija, mgwirizano ndiye umene uja. Zimene zija ndi zimene timafuna kunena kuti angakhale a Bon Kalindo aja akanena kuti tiyeni tipite ku ma demonstration, timafuna tunge zinthu ngati zimene zija. Muganiza kuti azikwanje aja angalimbe? Azikwanje angalimbe? Tatiyeni, pamene omenyera maufulu akunena kuti tibwere tiyende pa msewu pa zifukwa zakuti, tabwerani tithandizane, tiyendere limodzi. Dzikoli ndi lathu. Kumenyera ufulu sangamenyere munthu mmodzi, zikufunika tonse tikhale pamodzi. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Sindidera nkhawa, ndili ndi mbuye wanga wa mayankho amene amanditeteza usana ndi usiku, ndipo sazalola kuti phazi langa likaterereke. Mawa apolisi nonse mukundisakasaka, ndikupasani nambala yanga. Mukandifuna muzingondiyimbira nambala kuti timafuna tionane. Iyi ndi 2025, zizioneka pompo kuti chichitike ndi chani. I'm ready to die also. Ale, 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 haleluya! Tikuti anangokankhidwa apire malata, kungokankhidwa kugwa pansi ndi kuzinyera, ndi akulimbana ndi Comrade Ntanyiwa. Tikupasani 72 hours. Ili kuti 72 hours ija? Eh, eh, eh. Club Junta, building better Africa.